أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: وكلما كانت الإرادة والشهوات أكثر، كان صاحبها أحط رتبة وأنقص. Manakala kainginan kita handak lebih sugih daripada urang, lebih nyaman daripada urang, lebih mewah daripada urang, dan manakala syahwat, keinginan nafsu pun aksara, itu betinggi-betinggi. Melihat urang sugih pada sorang, lalu ai cangkal pulang bagawi, karena inya handak tasugih pada urang itu. Menang inya di kampung, kampung sebelah pulang ada nang tasugih pada inya, cangkal pulang bagawi supaya tasugih pada urang sabalah pulang. Sakalinya menang sudah sabelah sananya pulang, ada pulang tasugih pada inya, bacangkal pulang, barajin pulang, sampai akhirnya kada pernah inya manang. Inya tu kada pernah manang, sibuknya batambah iya. Menangnya tu nah kada pernah, sibuknya batambah iya. Sampai ya jarku urang bahari sore bagawi dunia bulikan, wayahini batangah malaman balum tuntung lagi bacari dunia. Karana urang bahari bacari dunia sagan cukup. Ada urang wayahini bacari dunia sagan labih pada urang, nyaman pada urang, mewah pada urang. Nah, di situ aja belainnya. Padahal mun hitung-hitung anak, tabanyak urang bahari pada urang wahini. Urang wahini paling-paling wani dua ikung. Urang bahari 12 anak, 16 anak. Itu nang bini seikungnya nya. Dasar kaitu urang bahari, kada takutan. Karena mereka ikas batas cukup bacari dunia. Ada kita wahini handak jua labih pada urang. Nah, bila sudah tapikir, ada tapikir nih handak labih pada urang, berarti kita tu sama umpat batanding dan basaing di meja dunia. Nak manang pada urang. Jadi urang kalah, sorang manang. Cuma faktanya sampai akhir hidupnya kada pernah menang, kalah iya. Karena di atas nang sugih ada lagi nang sugih, di atas nang mewah ada lagi nang mewah. Sorang bapikir handak sugih pada urang, urang gin bapikir handak sugih jua pada sorang, belawan. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Hatta muttum wa dufintum. Sampai ka mati, alhakumut takatsur. Persaingan malawan urang malalaikan kita. Di mana lalainya? Sibuk betambah. Sibuk nih betambah. Jadi kadada waktu lagi sagan menuntut ilmu. Kadada lagi waktu sagan beibadat. Kenapa? Sibuk tarus tadi pang. Itu yang melalaiakan kita. Jakanya menang ada jua hasilnya, ini tetap kalah. Dan hasil yang kadua uyuh dan kada baguna. Uyuh kita tu kada baguna. Nah, semakin kita kahandak lebih dari urang itu betambah, semakin keinginan kita lebih pada urang itu bebanyak, kana sahibuha ahatta rutbatan wa anqasa. Adalah orang yang seperti itu lebih turun derajatnya, lebih kurang derajatnya. Li'annal hajata sifatu naqsin. Karena selama kita masih memerlukan sesuatu, kita tu kurang. Famahma kathurat, semakin banyak yang kita parluakan menurut kita, kathuran naqsu, semakin banyak kekurangan kita. Nah, maka semakin sibuk, ya kalo, semakin uyuh, semakin hina diri kita, dipermainkan oleh dunia. Oleh karena itu, nang bujurnya, becari dunia ni asal cukup. Ikas cukup aja sudah. Dan cukup itu kita kawa menyudahinya. Menyudahi cukup tu kawa. Kawa banar. Kawa, kada mungkin kada kawa. Cuma karena umpat pertandingan lalu tebawa-bawa. Nah, karena umpat persaingan lalu tebawa-bawa. Jakanya kita tu lah kada umpat pertandingan dan persaingan, umpat saruan melihat urang begalang, kada apa ai. Apanya yo masalah? Urang begalang sorang kada, biaran. Memang duitnya baluman ada lagi, jadi kada papa ai. Nah, karena umpat besaing, lalu merasa kalah, lalu bepikir handak jua begalang kaya urang. Kita kada kawa. Hidup kita ni digantung-gantungakan lawan urang, kita jua nang menyudahinya. Sebatas kita mampu, seitu kita menggaduh awak. Mun maukur lawan urang, ikam uyuh kita. Dapat galang sebigi, melihat urang galang dua bigi, bepikir pulang. Dapat dua bigi, melihat urang tiga bigi, bepikir pulang. Bebilanya istirahat utak kita ni? Bebila santai hidup kita? Bebila kita nang kawa ranai, nyaman? Kada kawa. Hari-hari sibuk aja. Hari-hari bepikiran aja. Nah, asal cukup. Asal cukup. Nang kadua, sebenarnya hidup di dunia ni jangan beisi masalah. Itu aja dah. Selama bahari kita kada tapi beingkutan dunia, masalah tu kada tapi ada sebenarnya. Kada tapi ada. Kada belampu, santai aja muhanya kita. Kada ba-AC, memang AC-nya baluman ada. Santai aja. Tapi manakala dunia datang dalam hidup kita, balampu, ba-AC. Nah, panas tu wahini masalah. Urang AC tu datang menjawab masalah, malah datangnya AC menimbulkan masalah baru. Asal panas bahari kada masalah, sekarang gara-gara patuh, nah, ini pang patuh ba-AC malah masalah. Patuh balampu tarang, ya patuh. Lalu terlupakan masa lalu, bakadap nang kada papa bahari. Cuma ngarannya patuh sudah balampu, lalu masalah. Nah, aturannya kita ni, hatan balampu kita syukur, kada balampu pang santai aja muhanya. Nah, itu urang kada bisi masalah tu hidup. Hatan ba-AC syukur, kada ba-AC kada papa ai. Nah, itu kada bisi masalah tu hidup di dunia. Hatan baduit santai ai, kada baduit santai jua. Nah, itu nang urang kada bisi masalah hidup di dunia ta. Hatan sehat mintu jua, hatan garing mintu jua. Pokoknya kadada bisi masalah hidup nih. Hidup nih kada bisi masalah. Jadi nikmat tu kada masalah, bala tu kada masalah. Tarang lampu kada masalah, pajah lampu kada masalah. Santai ja, kada surga lah. Kan kaya itu kalo, surga nyaman banar. Nah, gara-gara dunia datang dalam hidup kita, lalu inya menggoda. Apa godaannya? Dibarinya nyaman. Kita tapatuh lawan nyaman tadi, lalu pas nyaman tadi bejauh, kita tersiksa. Berarti masalah. Berarti masalah. Nah, mudah-mudahan mencari dunia kita yang penting asal cukup, asal cukup. Dan semakin canggih dunia, aturannya semakin terjawab masalah kita, bukan bertambah masalah kita. Aturannya terjawab masalah. Nini datu kita bahari kada tahu di AC, mereka hidup santai aja. Harusnya hari ini lebih santai dari nini dan datu. Karena lah dunia teh nyaman. Ternyata nyaman dunia bukan menjawab masalah, tapi menambah masalah. Benar Nabi bersabda, "Sa'labah qalilun tuaddi syukrah khairun min kathirin la tuaddi syukrah." Sa'labah, biar aja sedikit, biar aja kada banyak, nang penting cukup. Itu ikam syukuri, lebih nyaman hidup ikam daripada banyak kena. Nya banyak ni menggoda ikam kena, sampai godaan terakhirnya ikam kada kawa bersyukur lagi. Asa kurang aja, asa kada sampai, kada sukses aja. Nah, jadi Sa'labah ai, biaram sadikit, biaram kada banyak, nang penting cukup. Itu ikam syukuri, bagus nitu, daripada banyak. Kena tuh, banyak ni kena maulah ikam kada bersyukur. Dasar bujur, Nabi beucap, nyaman tu kada maulah kita bersyukur. Aturannya nyaman tu maulah bersyukur, aturannya malah nyaman tu maulah hilang syukur. Aneh jua. Nya dunia, dunia ni datang menggoda. Nah, semakin banyak kita memerluakan sesuatu, semakin kita hina di mata orang. Wal jahilu abadan, orang yang kada alim, bungul lawan akhirat, jahduhu fi an yazida fi hajatih wa fi syahawatih. Siang dan malam kesungguhannya, tenaganya, waktunya dihabisakannya untuk menambah-nambah hajat dan syahwatnya. Jadi handak labih pada urang, handak labih pada urang. Si bungul siang malam pikirannya itu aja. Nah, mudah-mudahan kita kada termasuk nang itu. Ya Allah, hebat dunia. Zaman sekarang rumah papan tu kada berarti lagi. Ayo. Zaman sekarang bahkan rumah ulin tu kada berarti lagi. Ketinggalan zaman. Ayo. Maka bila ada ja rumah papan di satu komplek, padahakannya merusak pemandangan. Padahal rumah urang sing bagusan. Kawa diguringi, kawa didiami, kawa banaung dari panas dan hujan. Tapi nang ngaran dunia, masya Allah. Tapaksa kasian nang rumah papan mahancur, mengganti lawan rumah besemen. Perlu duit kada? Parlu tah, becari kalo, sibuk kada? Sibuk. Si kitanya pulang kada tahan hati, disambati urang nang katinggalan zaman tu nah kada tahan hati. Si kitanya, padahal salah apa yo kita? Rumah-rumah kita, tanah-tanah kita. Urang menyambat rumah nyawa ni jar ketinggalan zaman. Oh, ni jar kita zaman bahari lagi hidupnya. Kadanya ketinggalan zaman pang. Rumah nyawa nang ketinggalan zaman. Karena rumah nyawa hanyar cungul. Istilahnya jaka belawan talah. Tapi maksud ulun, kitanya kada tahan disambati urang. Padahal duit kilam-kilaman, iya nang banyak datang ka wadah ulun tu. Satu tuhutang, sitingnya pulang datang tuhutang, sikung datang tuhutang. Inya itu tadi pang. Jaka ikas cukup ja, insya Allah kada behutang-hutang pang. Nah, umpamanya kadada jua duit, baik maarit pada behutang. Behutang ya bayar jua, maarit ya masalah jua. Masalah pang ngarannya beban. Baik maarit, nyata kada bebebayaran. Mati patak, kanai. Hah? Apalagi pulang behutangnya bayarannya pulang balabih. Banyak nang wahini tacabur, tajebak di situ. 3 bulan, 4 bulan kawa bayar, pas lima anam lalu ai tajalapak, pasaran sunyi. Maka datang wadah tuan guru, coba pikirakan ikam, tuan guru tu kitab pintar ai. Kadada urusan duit sidin. Ikam datang manakuni gawian supaya bagus dan lancar, kayapa sidin manjawab ya? Kada pakai-pakai logika haja nih. Sidin tu kan manjawab hukum. Malah mintu lagi datang, kawakah guru pian bayariakan hutang ulun? Kan makin bingung, kadada simpangnya nang cucuk nih. Lawan keadaan tuan guru tu kada cucuk. Iya kah? Tukang tambal ban disuruh bajajahit kan siwah. Kada cucuk wadahnya. Nah, ya Allah. Ya kah? Oleh karena itu, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam Manaqib, "Ad-dunya fi aidina la fi qulubina." Dunia ikas tangan kami, tapi kada pernah menggoda hati kami. Kami hatan nyaman kah kada papa ai, hatan sakit kah kada papa ai. Lalu kewanian besadakah tu ada. Bahkan mereka-mereka dzurriyyat Rasul, orang-orang saleh dahulu, asbaha ghaniyan wa amsa faqiran. Isukan mereka beduit, sore habis tu duit tu dibagi-bagi sudah. Wani, kenapa? Inya sugih lawan miskin kada papa. Jadi wani, wani, kada takutan, asbaha ghaniyan wa amsa faqiran. Nah, siapa kawa maamalakan nang ini? Tentunya urang nang kada bamasalah lawan dunia. Amun sudah miskin takutan, miskin kada wani, datang di mana kawa maamalakan asbaha ghaniyan wa amsa faqiran? Kawa. Wa huwa la yadri, si jahil nang siang malam manambahi sibuk nih, sagan keperluan besaing supaya tasugih pada urang, tamiskin apa, tamewah pada urang, tanyaman pada urang, siang malam habis tenaganya dikurasnya untuk mendapatakan hajatnya tadi. Inya kada sadar annahu mustaktsirun, inya itu menambah-nambah banyak min asbabil gham wal huzun, menambah-nambah sakit hati dan duka cita. Bukan banyaknya dunia ini menjawab masalah, malah banyaknya dunia ini maulah sakit hati padahal. Ayo ja. Menambahi pikiran. Jadi mun kita nih lah merasa dasarnya salah bedahulu, handak sugih pada urang babila kawanya, handak mewah pada urang babila kawanya, handak tanyaman pada urang babila kawanya, munnya kada kawa lalu ikam pikirakan supaya kawa, kada gilaan lah jadinya. Coba pikirakan. Coba pikirakan. Ini nang kada kawa dipikirakan, ikam pikirakan, siapa nang gila ya? Ini nah lah kita nah lah, sejam aja ikam bapikir bisa mauk. Ini mikrofon nah. Jar urang, mikrofon ni begarak kada, bediam kada, mustahil kada? Mikrofon ni mun begarak kada, bediam kada, mustahil. Kenapa? Karena jirim pasti bisi sifat. Nah, sekarang si mikrofon ni begarak kada, bediam kada, lalu ikam pikirakan, kayapa mikrofon tu lah? Begarak kada, bediam kada, ikam adaakan. Misalnya mikrofon tu begarak kada, bediam kada, sejam aja ikam bepikir, tertawa sarowanan. Nang kada mungkin kawa dijawab tu ikam pikirakan, itu gilaan. Gilaan. Sama tadi. Nang kayapa supaya tesugih pada urang, tenyaman pada urang, temewah pada urang, itu kada kawa sudah ikam kejar, kada kawa ikam haga, ikam masih karas memikirakan, iya nang gilaan. Iya nang pusang. Iya nang sakit hati, urang nang dipikirakan ni nang kawa-kawa haja. Nang kada kawa jangan dipikirakan. Ikam nala main bedum, balak lawi tapijal. Ikam pikirakan supaya turun, pening kepala ikam, habis dah kosongnya. Ikam pikirakan jua supaya turun lah. Ni barang kada kawa turun lagi, ikam pikirakan supaya turun, nang bapikir nang bungul. Nang kada kawa lagi tu dipikirakan, digunakan masih pikiran untuk memikirakan, berarti kan utak ikam betumpul. Tumpulnya nang nyata dulu napa? Nang kada kawa dipikirakan tu dipikirakan, berarti tumpul sudah utak. Bungul sudah. Jakanya pintar, ai bapa nang mikirakan nang ini. Nang nyata kada kawa turun lagi sudah. Baik nang kada mikirakan tu pintar masih. Amun nang kayapa supaya turun, kayapa supaya turun, kosongnya habis sudah. Kayapa supaya turun? Berarti mulai bungul sudah nih. Ini mulai bungul dah, mulai tumpul sudah bapikir, mulai dah. Tu nang nyaman misal tuh. Jadi menambahi sakit hati, kada sakitlah hati jadinya, kada sedihlah jadinya, sedih. Hatta yantahiya ba'dul juhal, sampai orang-orang bungul mendapat kapuncakan bungulnya. Napa puncak bungulnya? Bil adatir radiati wa mukhalatati qurana'is su'i, karena adat dan bekawan lawan kawan nang jahat, ila an yaghdiba, langsung cepat banar marahnya inya nang bungul, nang puncak bungul nih. Lau qila lahu, jikalau urang bepender lawan inya, annaka la tuhsinul la'ba bit-tuyur wal la'ba bisyatranji wa la taqdiru ala syurbil khamar al-kathir wa tanawulit ta'amil kathir. Bila ada tu urang menyambati inya, inya langsung marah. Hidupnya urang bungul handak dipuji aja. Hidupnya urang bungul handak tesugih pada urang. Hidupnya urang bungul handak temewah pada urang. Hidupnya urang bungul handak tenyaman pada urang. Nah, handak dipuji terus pas ada nang menyambat. Padahal munnya urang begaya aja tu kada perlu tersinggung, tapi nang ngaran paanggapan. Karena inya ni sudah hobi dipuji, jadi sedikit ja dihina lalu tersinggung aja. Jadi jar nang kawan, nyawa ni kada bisa main anu, nih bemain-main lawan burung, kada bisa main catur, kada wani nyawa minum khomar, kada wani, kada kawa nyawa makan banyak, lo tersinggung aja tuh. Inya kada handak dihina, lalu aja menyangit. Siapa madah handak kada bisa mengikuti burung? Tempeleng nih jar, urang bagaya. Tersinggung. Inya urang ambungan tu gayai ja penyangitan. Nah. Wa ma yajri majrahu minar radha'il fal ghadab ala hadzal jinsi laisa bidaruriyyin. Padahal marah yang timbul dari keperluan yang kada diperluakan. Padahal kada perlu. Jadi kita handak labih pada urang tu kada perlu sebenarnya, asal cukup. Cuma karena kita nang mahandaki labih pada urang, lalu ai bacari, lalu dapat harta kita sayangi kada. Manakala kita sayangi, ada nang handak maambil, lalu sangit aja kita. Padahal ni harta labihan, cuma kenapa jadi dianggap keperluan? Karena umpat betanding. Umpat betanding, ngini diperluakan karena bilanya banyak menang kita, bilanya sedikit kalah, jadi perlu banyak, sekalinya ada lagi nang menang pada kita. Sibuk pulang mencari duit, sampai babila, sampai mati kada pernah menang. Penyangitan bertambah. Karena semakin banyak nang kita sayangi, semakin banyak penyebab marah. Al-qismus tsalis, nang katiga. Satu, keperluan. Dua, nang kada keperluan, tapi kita nang maanggap keperluan, lalu penyakit marah lalu timbul ai. Kada perlu sebenarnya, tapi kita nang maanggap perlu semalam. Nah, nang katiga, ma yakunu daruriyan fi haqqi ba'din nas dunal ba'di. Ada nang perlu, tapi sebagian manusia aja, nang lain memang kada perlu lawan banda itu. Kal kitabi masalan fi haqqil alim. Seperti kitab-kitab agama itu dicintai dan diperlukan oleh orang alim. Adapun pedagangnya kada tahu di kitab kuning. Jadi sebagian aja nang apa katuju dan darurat perlu, nang lain kada perlu. Nah, fa innahu muttarrun ilaihi fayuhibbuhu. Orang alim ini parlu banar lawan kitab, lalu justru itu tumbuh cintanya lawan kitab itu. Fayaghdibu ala man yahriquhu wa yughriquhu. Nah, inya bila ada ja nang mancarik atau menenggalamakan kitabnya tu hamuk tu inya, karena inya cinta. Wa kadzalika adawatus sana'at bihaqqil muktasib. Nah, contoh kedua, alat-alat patukangan bagi urang nang batukang itu dicintainya, karena bagi inya itu perlu, walaupun bagi urang alim itu kada perlu. Nah, jadi saat tukul hilang, tukang nang hamuk. Karena memang tukang mencintai lawan tukul. Nah, saat kitab nang hilang, urang alim nang hamuk. Tukang pang tatatawa aja nya. Kenapa? Nya masing-masing. Ya kah, duna ba'din, satu nang mencintai, sikong kada perlu. Alladzi la yumkinuhu tawassul ilal qut illa biha. Yang kada mungkin bisa didapat anu gawian makanan hari-hari kecuali dengan alat patukangan tadi. Fa innama huwa wasilatun ila daruri wal mahbubi yasiru daruriyan wa mahbuban. Karena sesuatu yang dianggap perlu dan dicintai pasti menjadi penting dan dicintai. Ya, alat patukangan tadi. Tukul, gergaji, mau dijaganya banar oleh siapa? Oleh tukang. Mun takana kada tukang, gergaji tu bahantangan aja. Mun kada tukang, anu tukul tu bahantangan aja. Jadi daruriyan fi ba'din duna ba'din. Wa hadza yakhtalifu bil ashkhas. Bermula benda-benda seperti ini beda-beda. Kalau urang alim tadi kitab nang disayangi sidin. Nah, kalau tukang ojek pang kendaraan tu nang disayanginya. Ya lah. Tukul hilangnya tumbur. Nya lain nang dicintainya. Karena kendaraan ini cagar inya makan. Ya lah. Nah. Nang bubuhan maunjun, tantaran nang disayanginya. Nya bacari iwak lawan unjunan. Nah, karena itu dianggapnya parlu. Wa innamal hubbud daruriyu, nah, bermula cinta yang memang harus kita miliki, tumbuh secara keperluan, ma asyara ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi benda nang harus kita miliki itu, nah, dan itu nang harus kita ingin dan kita cari. Apa? Nabi pernah bersabda, "Man asbaha aminan fi sirbih, mu'afan fi badanih, wa lahu qutu yaumih, faka'annama hizat lahu dunya bihadzafiriha." Ini hadis. Barang siapa isukan aman dirinya, kadada nang mengganggu-ganggu. Mu'afan fi badanih, awaknya sehat. Wa lahu qutu yaumih, makan sehari sampai sore cukup. Faka'annama hizat lahu dunya. Sebagaimana kaya itu, maka nang kaya dunia tu sudah dijulung seberataan lawan inya. Bihadzafiriha ay bi asriha. Penyugihnya manusia sudah. Isukan tu kada terganggu hidup. Awak sehat, makanan cukup sehari. Nah, ikas sehari. Kita ni ikas berapa hari? Lawan pulang kada mau nang murahan, harus mewah pulang. Kada mau nang murah, nang larang. Kada mau nang model seadanya, harus labih. Kita nih. Akhirnya lalu sibuk ai. Coba jaka maamalakan hadis Nabi nih. Itu kada tapi banyak kesibukan. Kayapa? Nah. Baju di lemari lima lemari. Malah, maka lemari gonol. Ya kalau bariakan. Karena nang sorang parlu tu sebenarnya salambar aja. Sisanya kan ada jua tapakai. Nah, umpama handak dua, handak tiga, ayu ai tiga buting, nang lainnya bariakan ai. Nang nyata dulu kada sasak lemari. Semakin banyak bisi harta, begonol lemari, semakin gonol lemari, bekalus kamar. Coba kada belemarian, luas kamar. Ya Allah. Nah. Itu pang. Sandal aja salusin bisi. Tagal nangapa? Kawalah kasalusinnya dibawa bajalan. Sebuting dipakai, sebuting di tangan, sebuting di bahu, sebuting di talinga, sebuting di kapala. Imbah salusin bisi sandal. Masya Allah. Bahari kam santai ja urang, bujuran tak? Selama mall kadada tu santai ja urang ih. Wahini mauk banar. Ih, kada menyalahkan mallnya, kada, kitanya nang tergoda. Ih, kada nyalahakan PLN, kada menyalahakan ledeng. Bahari kadada ledeng, urang banyu sungai minum ai. Iih, imbahnya malam dibawa, dibuat ke dalam darum, ditandakakan. Ya lah. Dahanu pakai kaporet lah. Bahari ini tuh, imbah sudah barasih, dijarang, diulah teh, diulah kopi. Ranai ai. Wih, ini gara-gara ledeng nih, mauk banar ahlak manusia. Bukan ledengnya nang salah, kada, kitanya nang tergoda. Lalu arti tergoda tu apa? Kada hakun lagi memakai banyu sumur. Bahari mandi di sumur batajun. Oh, bukubui. Kada apa-apa. Sigar aja mandi. Buktinya begonol wahini. Selawas mandi beledeng, kada tapi mau lagi mandi di sumur, malah jijik. Kan ajaib jua. Nah, berarti kan masalah nih. Aturannya ledeng mandi, kada ledeng mandi jua, kada apa-apa, asal jangan najis saja tah. Aturannya kada apa-apa. Baiwak makan, kada baiwak makan. Aturannya ini selawas baiwak, kada baiwak dihampasnya piring. Kan kada mangarti jua kok. Ya, kada mangarti. Ini selawas dunia nang pina cungul-cungulan ni gini, banyak nang kita ni tergoda. Ya nang jar Sayyidina Ali, "Ya dunya, ghurri ghairi." Eh dunia, nyawa datang aja ke rumah unda, tapi soal tipu menipu nyawa ke lain gin. Ghurri ghairi, nyawa tipu nang lain ja. Syekh Abdul Qadir Jilani datang dunia tapi kada menipu sidin. Allah. Kita nih selawas bamobil kada hakun lagi babecaan, bungul banar lah. Salah apa babeca tuh ya? Tang babuat di beca nah, meninjak kada. Duduk mengetek di rokon mah, beroko di beca. Nyaman lah. Kada mau, kenapa? Patuh bamobil pintu anam. Patuh. Nah, gengsi babeca, berarti kan tatipu. Urang nang kada tatipu tu bamobil kah babeca kah, kada papa. Berarti dunia tu kada manipu. Mintu maksudnya. Jelas lah. Ya Allah, ni nang anum-anuman nih. Selawas mingkuti HP hanyar lalu nang buruk dibuang. Santai aja. Han, maka pulang wahini bila HP tu murahan bibinian kada tapi hakun. Dunia, dunia. Memang dunia ni bakawan lawan bebinian. Jadi pang bebinian nang salehah itulah harta paling berharga dunia dan isinya. Mun sawat ada perempuan salehah itu dunia paling berharga. Kebanyakannya bebinian tu anu salahah. Salah terus. Inya tekawan dunia dan jadi pembantu dunia. Nang betagih-tagih behimat tu bebinian. Ikam neh, gara-gara HP murahan kan diheraninya oleh bebinian, tergoda ikam. Harus tukar HP larang. Sungsang nih. Samsung, ya lah. No. Ikam kalah, urang santai ja muha ikam. Nang penting halo, halo, asal mendangar aja. Kada kawa pang be, napa wahini? WA, WI. Kada kawa HP murahan aja pang, biar ha. Kada apa-apa jua. Kada tahu di hidupan luar jar. Justru bagus kada tahu pada tahu. Gara-gara tahu ni mauk. Ok, tahan aja aku kena jar. Deh, mana tahan? Selawas WA, selawas apa-apa? BBM, LINE. Acan kada tapirik lagi. Bujuran. Mirik acan. Nang aturan setengah jam tuntung mirik acan, 3 jam kada tuntung. Nah, kada mengganggu lah. Bungulan. Tahu ja sorang merek acan lapas dulu HP-nya nah, pirik dulu. Ini kada bunyi jua teng tong ja nah. Tegoda jua. Matii dulu. Ulun aja bisi HP, jarang mengikuti, jadi mun pian me-SMS tu lah ulun membalas 2 hari hanyar tebuka tu. Kada bisi napa-napa HP tu banar ai. Bila urang menelepon ulun kada mendangar, kada taangkat tu. Ngaran kada mendangar kaya apa? Nama angkat.